Sèttong para tan-tarètan, ayo pamapan ka kiyaèna, ayo pamapan ka ghuruna, karna orèng samangkèn bânnya' pon bânnya' cangkolang ka kiyaèna, bânnya' cangkolang ka ghuruna, bahkan acangkèna ka ghuruna. Bânnya' ta' bânnya'? Bânnya'. Bânnya' mangkèn para tan, bahkan èkacaca ghuruna, èkacaca. Ongghu ghuruna èkatongghing jhuwân. Oh, ayo, ta' anu, yâ. Ngono du'a awit kan. Oh, polè bang maca tahlil billahi abit. Bujur kan ghuru, oh, la dina ta' tao ka ghuru, ngola abit, abit, dek, dek, iyâ. Iyâ, ènè èkatongghing, ènè èkacaca. Abâ' terro andi'â èlmo sè barokah bân sè manfaat, kèng ka ghuru ta' mapan, kèng ka ghuru ta' bhâghus, ta' bisa. Mangkana dâlem kitab Ta'limul Muta'allim èdhâbuwâghi, "I'lam bi anna thalibal ilmi la yanalul ilma wa la yantafi'u bihi illa bi ta'dhimil ilmi wa ahlihi wa ta'dhimil ustadi." Nèka para rabu. Ketahuilah, i'lam, ketahuilah bahwa jhâ' saongghuna orèng sè nyarè èlmo, la yanalu, dia tidak akan mendapatkan ilmu, dan dia tidak akan mendapatkan manfaat daripada ilmu, illa bi ta'dhimil ilmi, kecuali menghormat dâ' ka èlmona, wa ahlihi, bân orèng sè andi' èlmo, wa ta'dhimil ustadi, bân jhughân ta'dhim, bân jhughân ngormat dâ' ka kiyaèna otabâ ka ghuruna. Dâ' iyâ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullih. Allahumma shalli wa sallim 'ala sayyidina Muhammad, an-nabiyil amin, al-mab'utsi rahmatan lil alamin, shalatan tufarriju biha 'anna ma nahnu fihi min umuri dinina wa dunyana wa ukhrana, wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para asatidz, para tokoh masyarakat, bân jhughân para kiyaè. Kong-langkong sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, pangasuh Yayasan Babus Sa'adah, salèrana sè molja Kiyaè Ali Murtadha sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi bân sè sanget bhâdhân kaulâ hormadhi. Ta' katèngghâlân para asatidz-asatidz sè laèn sè ta' bisa bhâdhân kaulâ sebbhut asmaèpon tong-sèttong, kalabân ta' mangorangè rasa hormat dâ' ka para beliau sadhâjâ, ka sadhâjâna sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi bân sè sanget bhâdhân kaulâ hormadhi. Ta' katèngghâlân jhughân Raisul Qaryah, Bapak Kepala Desa sè sangat jhughân bhâdhân kaulâ molja'aghi, Jam'iyatul Hadrah, hadirin wal hadirat, santriwan santriwati, kasadhâjâna sè sangat bhâdhân kaulâ molja'aghi bân sè sangat bhâdhân kaulâ hormati. Maka untuk mengawali papangghiyân kita è sa'at malem samangkèn ngèrèng, kita sadhâjâ senantiasa menghaturkan pojhi bân sokkor kita dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karana kalabân bânnya'na nè'mat, bânnya'na kasaèan sè ampon èparèngaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka kita sadhâjâ. Abâ' èparèngè bahagia, abâ' èparèngè bhunga, bahkan diberikan kesempatan oleh Allah kaangghuy bisa menghadiri acara Haflatul Imtihan Yayasan Babus Sa'adah è sa'at malem samangkèn. Maka mandhâr samoghâ rabuna hadirnya kaulâ bân para ajunan sadhâjâ mandhâr samoghâ'â èpadhâddhiyâ catatan amal ibadah saking Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Sè nomer 2, sholawat ma'as salam. Mudah-mudahan senantiasa tetep kaator dâ' ka Nabi sing palèng molja, Nabi sing palèng api', api'-api'è manongso, èngghi ka'dinto baginda kita, Gusti kita, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Anèka kaulâ anyamanan toju' nap mancung. Mancung, ghi. Dhâddhi, bâgiyân bu-ibu mancing lakar senneng kè sè ceng-mancung. Maksodda kaulâ dhâri kanca mancung, ghi, bânnè laènna. Alhamdulillah, paddhâng, pon. Oke, dina dânjâ'ân ghâllu. Nah. Allahumma sholli ala Muhammad. Para hadirin sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah. È malem samangkèn dhân kaulâ sangat bahagia tapangghi dâ' ka para ajunan sadhâjâ. Anèka hadirin wal hadirat kompak hadir ka pangajiyân. Sè neng è diyâ semangat kabbhi, karna semangat ta' semangatta èpangghi dhâri patoju'na bân paroko'na. Mon pon paroko'na akarowa nyergu'na bok dâlem, pas èsembhurraghi ka attas. Ajâ karowa, arowa tandhâna otangnga pona kèng karè saparo. Napa polè, Pak, èkalonyot, calekken. Amon bâgiyân bu-ibu, arowa semangat ta' semangatta ètemmo dhâri patoju'na jhughân bân pakodhungnga bân pamèsemma. Iyâ. Mon patoju'na pas sèpa', pas mèsem neng è pangajiyân, kor jhâ' mèsem malolo malè ta' ghilâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rabu sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, è malem sa'at samangkèn kita secara bersama-sama ngalaksana'aghi haul bân pendiri otabâ haflatul imtihan Yayasan Babus Sa'adah sè apolong è sa'at samangkèn kasadhâjâna. Moghâ-moghâ ollèya barokana para pendiri-pendiri Yayasan Babus Sa'adah è sa'at malem samangkèn. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Bân du'aaghi potra-potrèna sè ngajhi neng è yayasan ka'dinto, sè nyantrè neng è yayasan ka'dinto, dhâr samoghâ'â andi'â aghândhu'â èlmo sè manfaat bân sè barokah. Amin, ya rabbal alamin. Para hadirin, para rabu sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaulâ bân panjhennengngan hadir ka acara, hadir ka pangajiyân, anèka jhâ' sampè' lopot niyadhân. Karna mon sampè' lopot niyadhân, kaulâ hadir ka pangajiyân, alèngghi neng è pangajiyân, maka ta' ollè ponapa dâpa' ka compo', hanya ollè kaso, hanya ollè lesso, hanya ollè katondu'. Maka niat ka pangajiyân sè otama, innamal a'malu binniyat. Bahwa segala sesuatu nèka ditentukan kalabân niat sè otama. Apa niatta panjhennengngan hadir ka pangajiyân? Napa niatta kaulâ bân panjhennengngan apolong neng è pangajiyân? Karna niatta kaulâ bân panjhennengngan nèka kadhâng macem-macem, Kang. Bâdâ sè hadir ka pangajiyân karna neng è bengko tadâ' ghu'-kengko', dhâddhi ghi' mon tadâ' nyadhiin ghu'-kengko', ayo kana' entar ka pangajiyân, è dissa' bâdâ ghu'-kengko' nyaman sambi kan-ngakan. Berarti hadir ka pangajiyân niat nyarè ghu'-kengko'. Ghi' ollè la, ghi' ollè ghu'-kengko' sanèka. Bâdâ sè hadir ka pangajiyân, bâgiyân yu'-yu'. Iyâ, engko' hadir ka pangajiyân karna pacarku ada di sana. Iyâ. Berarti hadir ka pangajiyân terro nèngghuwâ pacar. La dâ' remma sè teppa' hadir ka pangajiyân rèya, kana', bahwa kaulâ bân panjhennengngan hadir ka pangajiyân niat mateppa'a atè. Mecce'a atè, mabhâghussa atè, mamapana atè ka Pangèran, sopajâ atè jhân tamba bhâghus, sopajâ atè jhân tamba mapan, sopajâ atè sè jhubâ' dhâddhi atè sè bhâghus. Nèka niat sè poko'. Karna mon pon kaulâ bân panjhennengngan lopot niyaddhân, maka ta' ollè pa-ponapa, tapè mon èajhum mateppa'a abâ', mateppa'a pangghâliyân, sopajâ jhân arè abâ' jhân tamba dhâddhi orèng sè mapan, saè ta' saè? Polana, ma' kèya ta' cè' mapanna ra tekka' pon buk-buk-buk. Ghi' pola mè' ollè barokana abâ' niyat bhâghus, abâ' bisa teppa', saè ta' saè? Abâ' bisa jhân bhâghus, saè ta' saè? Saè, para tan-tarètan, mangkana niyat otama. Lho, karana pottra-pottrè panjhennengngan è sa'at samangkèn nèka ngajhi neng è yayasan, bân sa'at samangkèn nèka èsalameddhin bân beliau. Ngonjhâng terop èpamapan tanto rèya biaya, termasuk sound system nyaman nèka biaya, hadroh bân panggung jhughân biaya, ma' kèya kaulâ kèyaè, masa' iyâ bonana, dâ'. Kan ta' kèra, dâ'. Nèka biaya kakabbhi, jangan disia-siakan. Harus mengambil hikmah sè bâdâ neng è ka'dinto, maka kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ter samoghâ'â pottra-pottrè kaulâ bân panjhennengngan aghândhu'â èlmo sè barokah bân sè manfaat. Amin. Allahumma amin. Iyâ, mon terro andi' èlmo sè barokah bân sè manfaat, sèttong para tan-tarètan, ayo pamapan ka kèyaèna, ayo pamapan ka ghuruna, karna orèng samangkèn bânnya' pon bânnya' cangkolang ka kèyaèna, bânnya' cangkolang ka ghuruna, bahkan acangkèna ka ghuruna. Bânnya' ta' bânnya'? Bânnya'. Bânnya' mangkèn para tan-, bahkan èkacaca ghuruna, èkacaca. Ongghu, ghuruna èkatongngèng jhubâ'ân. Oh, jârowa ta' anu, yâ. Ngono du'a awit kan. Oh, polè bang maca tahlil billahi abit. Oh, iyâ kan ghuru. Oh, la dina la ta' tao ka ghuru, ngono abit, abit, dâ' mèdâ, iyâ. Iyâ, ènè èkatongngèng, ènè èkacaca. Abâ' terro andi'â èlmo sè barokah bân sè manfaat, kèng ka ghuru ta' mapan, kèng ka ghuru ta' bhâghus, ta' bisa. Mangkana dâlem kitab Ta'limul Muta'allim èdhâbuwâghi, "I'lam bi anna thalibal ilmi la yanalul ilma wa la yantafi'u bihi illa bi ta'zimil ilmi wa ahlihi wa ta'zimil ustadi. Nèka para rabu. Ketahuilah, i'lam, ketahuilah bahwa jhâ' saongghuna orèng sè nyarè èlmo, la yanalu, dia tidak akan mendapatkan ilmu, dan dia tidak akan mendapatkan manfaat daripada ilmu, illa bi ta'dhimil ilmi, kecuali menghormat dâ' ka èlmona, wa ahlihi, bân orèng sè andi' èlmo, wa ta'dhimil ustadi, bân jhughân ta'dhim, bân jhughân ngormat dâ' ka kiyaèna otabâ ka ghuruna. Dâ' iyâ. Coba kala ka rèng kona, yu, mon orèng kona, teppa' bâdâ acara haflatul imtihan, ambo nyombong ka kabbhi, nyombong. Bâdâ sè bherri' ghulâ, bâdâ sè bherri'in bherrâs, bâdâ sè bherri'in turi. Enjâ' ongghuwân, nyompo maghi jemma'-jemma' èghibâ, Kang, èghibâ. Arembhâk lakè' bân binè', Mas. Apa, sayang? Ayo, setia. Arèya kan dhâggi' malem kan bâdâ haflatul imtihan, Mas. Bâjâ terros bârâmma, Lè'? Iyâ, bâ'-abâ'ân kan terro ngarep barokana kèya, Mas, kan andi' ana' ngajhi neng è dhisa. Dâ' remma sè sakèrana abarokah, Mas. Tapè ya' bâ'-abâ'ân satèya ta' andi' apa, Mas. Apa sè èghibâ ya ka kèyaè? Èkoca'an sè binè'. Iyâ rowa, Lè'. Kalakowan bâk perrot dhâddhi bâk malarat. Apa sè èghibâ ya? Roko', engko' roko' dhibi'. Cèlo' ta' andi' kèya. Iyâ, pas pos-pos roko'. Dâ' remma rèya, Pak, Lè'? Iyâ. Iyâ, anu, apa ila ya, Mas? Kan bâdâ ajâm sè bâli riwa, yâ, yu mayu, yâ, rowa bellè bâ ka kèyaè pola, mè' jhâ' neng bâgi kèyaè, sabâ berkadhân. Iyâ, engko' ta' ngarep, yâ. Kira nyarèta. Oh, iyâ, engko', Lè', mayu, Lè', pèghâ', Lè'. Pèghâ', iyâ, nyama ajâm sè bâli, sè boko, boko, wah, lemmo. Wah, èkennèng, wah, èbelli, kèyo. Matè sè nyama ajâm. Marè èbelli, belli, wah, marè karo èbukka kaè ngalkal. Marè èbukka kaè ngalkal, wah, marè rowa èbut-but buluna. Buluna ajâm. Jhâ' nodâ remma kan èbut-but buluna ajâm. Marè èbut-but, èbut-but, marè rowa èkella' neng tengnga, wah, èbellah duwâ', èbuwâng bâi dâlemma, èbuwâng perro'na, marè ghâruwa, wah, èbecco, èpabhâghus, wah, ècocco, èpangghângnga, wah, èbherri'in palapa, èpamopo, bis-beddhis, lo'-cèlo' manis. Iyâ. Marè massa', wah, ètongtong bât, apa jâ' ghi' ta' marè? Marè tot, marè, apalah, marè massa', wah, ètongtong, èbâddhâin sè anyama, napa ghâruwa, talam, èghibâ ka kèyaè. "Assalamualaikum." Ajâ, sè kèyaè. "Waalaikumsalam." Iyâ, sè kèyaè Murtado. "Bâdâ ponapa, Ki?" "Ta' langkong ka'dinto, Kèyaè, bhâdhân kaulâ karna terro barokana jhughân bâdâ acara haflatul imtihan. Arèng-parèng aobâng sobung, Kèyaè. Ma' roko' ka'dinto jhughân lakè sè karoko' asobung kèng ka'dinto bhâdhân kaulâ jhâ' kabâtèr panjhennengngan kaulâ ngèbâ jhuko' ajâm lempo bân moppo palapana." Iyâ, dârâham sè kèyaè. Ya Allah. Karna moppo bâk lempo. Akhèrra pas èbukka' neng è talam ongghu, abu, wah, lempo, ongghu, bân bis-beddhis, lo'-cèlo' manis. Ella, kan sè kèyaè, ghi mon sanèka, ghi patèhana nèka bâk komo. Karna nèka pas lempo nèka. Ètinggal pon torè. Du'a ghi bân kaulâ. Ya Allah, jud lana bil qabul, bi sirril Fatihah. Iyâ, nèka mon lempo. Ngèmon koros napa polè patè-pètè pata tebbel palapana, iyâ, Fatihah kèya kèng Fatihana tèpès monyèna. Fatihah. Ada tanya apa ya? Maksodda dhâri ka'dinto bânnè kèyaè bhuto jhuko' ajâm, bânnè kèyaè bhuto bherrâs sampèyan, bânnè kèyaè bhuto bulâna kaulâ bân panjhennengngan, tapè ta'dhimma kaulâ bân panjhennengngan, kapedulianna kaulâ bân panjhennengngan, penghormatanna kaulâ bân panjhennengngan atas èlmo bâk bulâ. bhulângan sè èpabhulângngaghi yang disampaikan dâ' ka potra-potrè kaulâ bân panjhennengngan, mayu' rèya arghâi. Ghi napa èngghi? Yâ, kadhungngèng malolo, bilâng kèyaè nèng kadhungngèng malolo, dâ' pa-apa, pèra' noro' ju-toju'. Bilâ noro' ju-toju' ghi' ngrètè'. Oh, arowa, sombongan, bârâmpa rowa. Wah, palèng tèro kebun, pèra' bârâmpa, sonna bârâmpa, kala dhibi', rowa, la nèka, Pak. Bâdâ orèng sè nga' nèka nèka. Arapa ma' taghârân kaulâ bân panjhennengngan tik-kritik nga' ghânèka? Jhâ' antara èlmona barokah, jhâ' antara èlmona manfaat. Ayo mayu bi ta'dhimil ustadzi, ta'dhim dâ' ka ghuruna, menghormat dâ' ka ghuruna. Anapa ma' saka'ènto? Karna bhâbhulângan yang disampaikan saèngghâna na' poto kaulâ bân panjhennengngan sè ta' onèng bisa onèng, sè ta' ngaghâli bisa ngaghâli, sè ta' tao ka akhlak bân tèngka pas tao, ra-kèra kaulâ bân panjhennengngan bhunga napa ta' bhunga? Arè jâwâb, bhunga napa ta' bhunga? Senneng napa ta' senneng? Senneng, yu. Ghun onèng maca saos, maca Qur'an. Allah, billahi macellep ka abâ'. Karna anapa? Karna mon pon ana' nèka pon onèng maos Al-Qur'an, abâ' jhâ' matè rowa bâdâ sè ngajhiyâghina, ghina èngghi. Mon pas ghândhâng pas ta' tao maca, wah, meller, Allah, palang. Wah, mon dhing matè, sapa sè adu'aaghina? Bapa' matè, ana' sè ghândhâng, ana' sè beddhel, la posang nangès sè ana'. Embu' la maso' ka dâlem kobhur. Oh, sè ana' posang èbâca ana' apa rèya, yâ, ma' thok-calèthok mara cacèng. Yâ, apa ta' tao, jhâ' ta' ngajhi. Akhèrra ampon dâpa' ka kobhur, pas asèna sè nyamana kana', "Ya Allah, iyâ, na'-kana', pangoca' ka embu', Bu', engko' nyo'on sapora ka bâ'na, Bu'. Engko' kana' ta' èpangajhiyâ, ta' tao ca'-maca apa. Yâ, ghi' enjâ', Bu', engko' ghi' kan andi' HP, kan cè' lakar nyamellaghi HP, bân-bân parè padâ sorat Yasin Muammar neng YouTube." Dina paè settèla bengko neng paè sanapon. Jadi ngakin ya, Bu. Embu' ngoca' dulu cè' colon korang ajar, bân pola matè soro ngèdingngaghi YouTube iku. Nèka mon pas ta' tao ngajhâr. Anèka mon pas kaulâ bân panjhennengngan budhu potra-potri kaulâ bân panjhennengngan, nèka jasa-jasa kèyaè, nèka jasa-jasa ghuru, ghân ngartè ka alif, ghân ngartè ka ba, ghân apal ta, bahkan bisa maos Bismillahirrahmanirrahim. Bos, kenapa nih pakai ramu sih macam Allah? Alhamdulillahi rabbil alamin. Aja terus lagi jalan. Agak kurang. Bos, cellep aku. Dhâddhi orèng seppo ora bâdâ ghunana. Karna suksessè, ghâ' suksessè wong towa, bânnè karna soghina, bânnè kakayaanna, bânnè karna bânnya' sabâna, bânnè karna mantèrèng compo'na, tapè sukses ghâ' suksessè wong towa è nalèkana ana' kaulâ bân panjhennengngan malebbihi kesuksesannya daripada orèng towa. Mana padâ neng di bâbâna orèng towa. Orèng seppo endi' ma' nèka bi', orèng seppo alako mèca'. Ana' adâ' lèca'. Harusnya ana' adâ' remma sè alakowa mesin saka, rè. Ana larangan beca' mon mesin saka, yâ. Larangan mesin saka. Dâ' remma sè tambâ ghâghâ ana'. Pon jâ' yâ, sè cokop kaulâ bân sampèyan budhu. Èngghi ta' napa? Abâ' la budhu. Abâ' la ta' tao ngajhi. Abâ' la ghendheng. Abâ' la beddhel. Empon ana' cè' sampè' beddhel, kan. Kasta kaulâ bân panjhennengngan, karna sambung nyowone kaulâ sakèng panjhennengngan niku, ya putra-putrane kaulâ sakèng panjhennengngan. Mon pas abâ' dhibi' budhu, abâ' dhibi' ghendheng, abâ' dhibi' ta' tao ngajhi, pa' ana' jhân aghendhengan, berarti kaulâ bân panjhennengngan ta' sukses adidik potra-potri kaulâ bân panjhennengngan. Ghi napa èngghi? Èngghi, para tan-tarètan. Nah, maka dhâri ka'dinto, èpangajhi neng è yayasan ka'dinto, sopajâ ana' ngartè aghâma. Èpangajhi neng è yayasan ka'dinto, sopajâ ana' kaulâ bân panjhennengngan onèng dâ' ka tèngka. Èpangajhi neng è yayasan ka'dinto, sopajâ ana' ka'dinto onèng dâ' ka akhlakul karimah. Karna mon la ana' rèya mapan akhlakka, ana' nèka pon bhâghus akhlakka, insyaallah anèka sè bhâkal ngontongngaghi bân mabhunga orèng towa duwâ' kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Allahumma shalli ala Muhammad. La maka dhâri ka'dinto torè. Mon terro andi'â èlmo sè barokah bân sè manfaat, can sè ghellâ' ayo pamapan ka ghuruna. Ghuru nèka bâdâ tello'. Mon kaulâ bân panjhennengngan terro onènga, èkabâlâ'â bân kaulâ dâ' ka panjhennengngan sadhâjâ. La jhâ' ro'-noro' jhâ'. Bânnè kellas tana la. Si bânnè kellas jhâ'. Ghuru nèka bâdâ tello', sèttong ghuru rupa, nomer duwâ' ghuru wicara utawi ghuru sabda, sè nomer tello' ghuru laku. Ghuru niku mulya. Iyâ, macan potè dâteng. Ghuru anèka molja, maka pamolja ghuruna. Mon terro andi'â èlmo sè barokah manfaat. Ghuru nèka bâdâ tello', ghuru rupa, ghuru sabda, ghuru wicara, ghuru laku. La ilaha illallah. Al-Malikul Hakul Mubin. Muhammadur Rasulullah. Shadiqul Wa'dil Amin. Sadhâjâ, sadhâjâ, torè. La ilaha illallah. Oh, banyak makan. Al-Malikul Hakul Mubin. Muhammadur Rasulullah. Shadiqul Wa'dil Amin. Siap. Sè omong abit, tak, tok, tak, tok, tak. Ghellâ' can ghellâ'. Enjâ' apa sè ètabbhuna? Padahal tanangnga dâ' sè ghuli-ghuli. Ma' bâdâ monyèna dimma sarè. Ngorèng rowa, ngorèng rowa. Iyâ. La bâdâ perkembangan kèya nèng Ustaz. Cok lambâ' dâ' ngajhiyân, nah. Masa sè kèra ngajhi, ngajhi, la parcajâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Sèttong sè partama ghuru rupa. Napa sè èkoca'aghin ghuru rupa? Ghuru rupa èngghi ka'dinto ghuru sè bâdâ salèrana. Ghuru sè bâdâ salèrana, èngghi ngakadhiyâ panjhennengngan mamaso' ka yayasan ka'dinto, bâdâ ghuru madrasah kan ètangalè salèrana ghi napa èngghi? Bisa ghuru TK, bisa ghuru MI, bisa ghuru madrasah, bisa ghuru mosolla. Bâdâ. la ta' lebur, ta' lebur, yâ. Ta' lebur. Ma' katerlaluan, mereka mainan-mainan. Yâ, teppa' pembahasan sè tak-dik-tak-duk. Allahumma shalli ala Muhammad. Duh, lepas. Iyâ, mon èganggu. Duh, apalah. Coba gini, mon. Hah? Ghuru ropa, apa ghuru ropa? Ghuru ropa, ghuru sè bâdâ ropana, ghuru sè ètangalè. Panjhennengngan kan lambâ' jhâr-ajhârân ka ghuru mosolla otabâ ka ghuru ngajhi. Bismillahirrahmanirrahim. Alif. Iyâ. Ba. Ta. Sa. Ca. Oh, èkeccot. Nèka ghuru rupa. Ghuru rupa nèka bisa dhâddhi orèng seppo kaulâ bân panjhennengngan nèka jhughân ghuru rupa. Ghuru sè èpangghi'i bân kaulâ bân panjhennengngan, ghuru sè molang kaulâ bân panjhennengngan, ghuru sè ngajhâri kaulâ bân panjhennengngan, sè ètangalè salèrana, itu adalah dimaksud ghuru rupa. Terus sè nomer dua, ghuru wicara, ghuru sabda. Ghuru wicara, ghuru sabda nèka ta' èpangghi salèrana. Bisa lèbât wicara, bisa lèbât ceramah, bisa lèbât sabda, napa tolèsan. Mangkana berbagai macam banyak kitab-kitab karangan para ulama-ulama. Itu mon èbâca bân kaulâ, èajhâri bân kaulâ, èapallaghi bân kaulâ, berarti kaulâ bân panjhennengngan aghuru dâ' ka wicara, aghuru dâ' ka kètabbhâ para ulama. Ghi napa èngghi? Ta' bisa aghuru dâ' ka sè nyata, ta' bisa aghuru dâ' ka sè napa nyamana sè molang kalabân bâdâ ropana, amè' pola kaulâ bân panjhennengngan lebur maca kètab. Amè' pola kaulâ lebur maca karanganna. Amè' pola kaulâ lebur maca napa nyamana ghi karangan-karanganna. Nèka kaulâ termasuk aghuru. Mangkana mon orèng aghuru bânnè pèra' amoljâ'âghi dâ' ka ghuruna, tapè jhughân amoljâ'âghi dâ' ka èlmona, termasuk kètabbhâ. Mon terro barokah. Orèng lambâ', mon entar ka mosolla, otabâ entar ngajhi, oro' kètabbhâ ètegghu', bânnè ètegghu', èso'on, èso'on, Kang. Pan èso'on jhâlân, ning, nang, ning, nang, ning, nang, nang, ning, nang, ning, nang, ning, nang, èso'on. Iyâ, mon samangkèn bânnè èso'on, tadâ', bisa bo' neng è adâ'na bâbâna sarong. Andi' tocerrè malolo. Bâbâna oka' remma, kadhâng bisa bo' neng è tongkèng. Iyâ, tadâ', napa ka compo' èsobit, marè sobit, èghâbây paroditan, patomang. Tabarokah. Lha, dhâddhi ghânèka kodhu moljâ'âghi sadhâjâ. Termasuk ghuru rupa, dan ghuru wicara, lan ghuru sabda. Nah, sè terakhir, ghuru lako. Napa ghuru lako? Ghuru lako èngghi ka'dinto ghuru sè èkalako è sabbhân arèna, bân ghuru nèka èsebbhut ghuru pangalaman, pangalaman paè', pangalaman manis, pangalaman jhubâ', pangalaman bhâghus. Mon abâ' napa nyamana ngalamè hal-hal sè ta' nyaman, hal-hal sè ta' saè, masa' èolangana polè, ghi napa èngghi? Mara jâwâb, jhâ' ngèrèngè malolo, ghi napa èngghi? Oh, iyâ, iyâ. Engko' dhi'-bâdhi'na kancè sogina bânnya' pèssèna. Adâ' è jhâmo akal-pokal apa cem-macem. Sè binèya polè, sè nèrrèya polè, kal-pokal adâ'. Wah, 5 taon, wah, jatuh engko' bangkrut engko'. Pengalaman, kan? Mon la tao ajhi rèya mabangkrut kaulâ bân panjhennengngan, iyâ mayu jhâ' akal-pokal. Enga' yu-yu neng è budi, iyâ, iyâ, engko' ètampar bellaghi. Jhâ' engko' ca'-ngoca' malolo. Lakè' buru dâteng alako bânnè èpojhi bân ko' la èghigghili. La buru dâteng nyalonjhu la pèssè sè èpènta bânnè èhibur bân engko'. Iyâ, iyâ, engko' ma' ta' ètapoka bân lakè' jâ' engko' bângal, iyâ, iyâ, salana engko'. Kan ngalami, biyan, yu. Ya, kalau ngalami kayak gitu, ya dirubah dong. Lu kan pernah sakit, pernah sakit hati kagak? Pernah kan? Kalau lu pernah sakit hati, gara-gara, ya, gara-gara apa yang kamu ketahui, ya jangan diulangi lagi biar lu nggak sakit hati. Kalau lu pernah jatuh cinta sama seseorang, terus pada saat itu, karena dari saking cintanya, lalu kemudian lu dikhianati, sakit nggak? Tapi kan dia mengkhianati kan karena apa coba? Takutnya lo sakit hati karena ditinggal, karena memang lo jelek, celleng. Pikir-pikir. Alam ini kan di pengalaman kabeh, mangkana pengalaman disebut guru utama. Guru utama. Nèka bisa masadar kaulâ bân panjhennengngan. Apa kuwi engko' lambâ' èokom. Èpèghâ' bân polisi. Arapa mè' èpèghâ' bân polisi, Kang? Wih, jhâ' rèng kon ngèco' sapèna tatangghâ. Wih, tètè kok, tè. Oh, masyaallah, soko tèngghi-tèngghi, yâ tèmbhâk, yâ ditèmbhâk, tè. Yâ sakè' sara. Wah, èpèlpal bân polisi. Enjâ' engko' la jhârâ ngalamè engko' la. Pengalaman, tarètan. Lho, andi' pengalaman ka kabbhi manossa nèka. Yu, yu, neng è budi, sè bhubhungan ka lakèna, sè emponya rangap ka lakèna, buru dâteng alako, bânnè hibur sè lakè, langsung kèto, "Apa sè, apa sè, apa sè, apa sè? Bang Mekan, Bang Mekan." La takerjhâ sè lakè. Sè biyasana omor 40, adâ' obâna, adâ' obâna. Iyâ neng sarangap manono takerjhâ. Sè cellem roma nyolbu obâ potè. Mangkana bânnya' lakè mangkèn dâ'-ngodâ' obân, makan stroke, apa ta' ghuli-ghuli, apa macem-macem. Ipola mè' sarabâk manono bânnè mèyè. Yâ sarabâk manono. Coba mon buru dâteng dâri alako, ngoca' ka lakè, "Aduh, papi sayang." Iya, kamu baru dateng kerja pastinya capek banget. Mau mandi air apa nih? Ku siapin. Apa mau mandi air dingin atau air hangat atau malè kolot sakalè ngala' aèng ngalkal? Wah, nèka bânnè napa èsarabâ. Kodhu hibur orèng alakè ka orèng malakè, ka orèng alako kaso. Kaso kora buru dâteng. Otabâ mèyan, anu, napa nyamana, ghibâ nyanyian, buru dâteng lakè alako, pas ngoca' sè binè'. Ampèyan buru dâteng, alako dâri sabâ, tantona cè' sasona, tantona cè' lessona, kaulâ ngabâtèrraghi karna kaulâ cinta. Aro ajâwâb sè lakè, "Pyare ghâl." Ho, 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 pyare ghâl. Ye, pyare ghâl. Ho, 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 pyare ghâl. Langsung sè binè' ngoca' polè, "Molaè ghellâ' kaulâ tos-antosan, taghâr tatèdung sè tos-antosan, tako'na ampèyan calèker neng è sabâ, saèngghâna cè' kobâtèrra kaulâ karna cinta, karna kaulâ sayang." Pyare ghâl, jangan sè lakè. Ho, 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 pyare ghâl. La, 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 la. Awas, billahi jalla. Akaso'on ka lakè asalaman, lakè kalowara, panjhennengngan kalowara asalaman ka raka, èberri'in obâng mah ghi' asakonè' akaso'on ka raka. Adhu, Mas, mah ghi' 30 kaso'on kaulâ sayang, mah ghi' 40 kaso'on sayang, mah ghi' asagâmè' kaso'on, ghi' ring-serreng-serreng malè ta' kèra. Kaso'on. Cellep lakè mon è bânga' nèka para tan-tarètan. Mongghâ Katèmbhâng sampèyan buru dâteng ngalako wet-rowet pèkkèran sang-posang, pas sarabâ, ta' rèng kosong. Kan butuh hiburan kita, èngghi. Bân, sampèyan abâlânjhâ'â. Yu-yu nèng ibu di, mon abâlânjhâ'â, kor-ngokor rejhekkèna lakèna. Jhâ' man-manyaman, aotanga, aotanga, alâ-bâlâ, jhâ' lèng-alèng. Karna bânnya' orèng binè' mangkèn aotang lèng-alèng. Dhina tanya'aghi pon lakèna, "Bârâmpa, Lè', otangnga, Lè'?" "50 juta." Langsung kalènger matè. Ella, jhâ', jhâ', iyâ, iyâ. Tèngghi, tèngghi. Bân, kèya rè alako demi elo, cinta banget sama lo. Pas èco-koco dâ' iyâ, bân, bân. Sè la ètanya'aghi pèssèna ghâbây apa? Boy, ghâbây mandi susu. Salaènna jârèya, iyâ, engko' abâlânjhâi lakè laèn, Bu. Engko' abâlânjhâ lakè laèn. Bârâmma nyana andi' lakè cè' abâlânjhâi lakè laèn. Janganlah, Bos. Kasihani. Mellè beddhâ', kor-ngokor rajhekkèna sè lakè, mon rajhekkèna sè lakè 50, jhâ' tagghun mellè beddhâ' sè sajuta satengnga, mellè ta' ngokos. Ngokos, yu. Èngghi mon maksa panjhennengngan, dina la, ka rajhekkèna sè lakè engko' 50, dina engko' aotanga, ghâbây beddhâ' bi' sajuta satengnga, mellè glowing. Sampèyan untuk lakè kèya. Iyâ, tolak. Lakè ghorèng jhuko' bârâkong. Sè binè' glowing lakèna tengkong. Nah, pengalaman-pengalaman nga' ghânèka jadikan ghuru ka kaulâ bân panjhennengngan. Kemma sè ta' manyaman ka abâ, kemma sè ta' manyaman ka tatangghâ, kemma sè ta' manyaman ka ghâlâ-bhâlâ, kemma sè ta' manyaman ka masarakat. Jhâ' kalako, karna mon ghânèka pagghun èkalako, maka positif pula akan terjadi yang kedua kali. Kan andi' pengalaman kadhâddhi. Dâlem ngajhâlânin odi' abâ', dâlem rumah tangga abâ', dâlem ngaladhinin ana' abâ'. Ana' èkasarè, ta' nyaman, Pa'. Èkasarè ana', ghi' rèng èalosi bisa. Coba, panjhennengngan teppa'na aghâbây ana', napa ghentèng tapok, ghentèng tampèlèng, ghentèng kopes, napa ghentèng kasih sayang? Coba, yo, yo. Yo, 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 yo. Yo, sampèyan teppa'na aghâbây ana', napa ghentèng tapok, ghentèng karkar, napa kasih sayang? Coba. Kasih sayang. Karena aghâbây ana' kasih sayang, maka rumus yang paling tepat setelah lahir, didikannya harus dengan kasih dan sayang. Jadi ngaghâbây ya kasih sayang. Pas mon dhing lahir, Allah, mon neng sakonè' tapok colo', mon neng sakonè' ètobi' bân iyâ. Padahal pèra' aghânggu sokona ètarjâ, wah, kadhung ètarjâ kèya, ya Allah, ma' dhâddhi macan ghulâ. Maju, kasih sayangi. Mon ampèyan namen ceremmet ka ana', mon ampèyan namen kasar ka ana', mon ampèyan namen ca'-ngoca' ka ana', berarti ana' kaulâ bân panjhennengngan ta' dumadiyân paghi' bhâkal ca'-ngoca' kèya ka panjhennengngan. Ghi napa èngghi? Bângki. Al-jannatu tahta aqdamil ummahat. Bâh, sowarghâ nèka bâdâ neng è telapak kaki ibu. Kèng kaulâ bân panjhennengngan èpatabâri sowarghâ, kèng kaulâ bân panjhennengngan ta' dhâddhi, mara jawab, ta' dhâddhi, coba sowarghâ masenneng napa masossa? Maju jawab, yo. Sowarghâ nèka masenneng napa masossa? Sowarghâ nèka mabhunga napa masennap? Sowarghâ nèka kasar napa alos? Alos. Sowarghâ cellep napa panas? Embiyan èbhu nya'na sowarghâ ghellâ'. Al-jannatu tahtal aqdamil ummahat, bahwa sowarghâ bâdâ neng è telapak kaki ibu, tapè panjhennengngan kasar ka ana', tapè panjhennengngan mancella' ka ana', tapè panjhennengngan ampon obi' ka ana', apakah itu sorga? Sorga apa neraka? Hah? È dimma sowarghâ nèka kennengnganna? È dimma sowarghâ? Sowarghâ pateppa' ghâllu rèng towana malè nyowar-ghâi ka ana'. Oh, dina bân. Pateppa' ghâllu. Jhâringan abâ' nèka pon èparèngè bân Ghustè Kanjeng Nabi, èpadhâddhi sowarghâ, kèng abâ' ta' mèlè sowarghâ, mala kasar ka ana', mala napok ka ana', mala ngomèl ka ana', mala mancella' ka ana', mala kadhâng dhing-nodhing ka ana'. Ta' dumadiyân nèko aghâ' paghi' ana'na pottrana nodhing kèya ka panjhennengngan. Sapa sè èsala'aghina? Jhâ' nyala'aghi ana'na, tapè nyala'aghi karna rèng towana sè namen. Sapa namen padi bhâkal tombu? Iyâ, memang bhender tombu. Yo, sapa namen padi bhâkal tombu? Sapa namen jhâghung bhâkal tombu? Sapa namen cabbhi bhâkal abuwâ? Sapa namen bessè bhâkal tombu? È dimma bâdâ bessè tombu? Mana noko nang ala jenduk, ini nama tamen. Jadi, ka'na tamenan. Panjhennengngan sopan ka bhâlâ bân tatangghâ, panjhennengngan sopan ka ana', lebur pituturnya ketika nyator mapan ka ana'. Ta' dumadiyân ana' bhâkal nga' nèka ghi ka panjhennengngan. Ghi napa ènggi? Nèka bhâdhân kaulâ bân abah nèng compo' molaè ghi' kana', molaè ghi' kènè' nga' nèka nèka. Nèka kaulâ èbhâsaè, Pak. Iyâ, nyaman la bhâsa. Jhâ' la èbhâsaè molaè ghi' kana'. Jhâringan mon tor-mator ka kaulâ ngangghuy nga' nèka. Iyâ, nyaman, nyaman la ngala' kaulâ. Jhâringan kaulâ mon èpanga' ghânèka lambâ'. Iyâ, mon bâ'ân lengngè sakejjhâ' ro-nyoro malah ghi' ponapa. Ayo, lagi. Iyâ, iyâ, tadâ' kejjhit, ya Allah, madâ iyâ rèng towa. Kèng la ta' tao sè ngoca', "Adhu, madâ iyâ, Pak, Bu, mara macet." Adhu, adhu, adhu. Ah, oh. Allahumma sholli ala Muhammad. Lamon bisa sè alos, ma' ngangghuy sè kasar. Panjhennengngan coba kèr-pèkkèr, kasar panjhennengngan, iyâ bhâghus mellèna. Bânnè tako' ka panjhennengngan, bânnè seggân ka panjhennengngan, bâ, mala jhân nget-nengnget. Mon la sè kasar bhâghus nget-nengnget, mon la sè kasar jhân bângal ka kaulâ bân panjhennengngan, èangghuy. Ayo angghuy ghuru pengalamannya. Kalau pengalaman yang seperti itu membuat kerasnya hati kepada anak, arapa ma' ngajhi ma' èangghuy bân kaulâ bân panjhennengngan? Ghi napa ènggi? Oh, nèka para Maka ghuru laku nèka sangat banyak, para tan-tarètan. Selama kaulâ bân panjhennengngan odi', pasti akan mengalami berbagai macam aluran dan aliran dalam kehidupan, gelombang dan arus dalam lautan kehidupan. Maka kaulâ bân panjhennengngan, ayo belajarlah dan mengkaji dari setiap pengalaman-pengalaman yang kita lakukan. Maka pengalaman yang pahit jangan kita ulangi lagi. Pengalaman yang manis, ayo kita tetap istiqomah dalam kemanisan itu, agar supaya kaulâ bân panjhennengngan bisa dhâddhi orèng mon terro dhâddhi orèng bahagia. Ayo pamapan pola tèngkana. Mon terro abâ' bhunga, ayo pabhunga ka Pangèranna. Tarèma, gila soro main HP tokang gendheng. Ya, jhâ' osa nya'-bânnya' vokal, sè penting padâ monyè. Nya' vokal, tanggelun, tanggelun, tanggelintik, gelintik, ya. Mon terro kaulâ. Ta' bisa jhâ' laèn pon sè ghellâ' rèya, Na'. Mon terro kaulâ bhunga. Mayu pamapan tèngkana. Mon terro kaulâ bahagia, mayu pabahagia ka Pangèranna. Dhing bhunten abâ' kabbhi, torè pamapan tèngkana. Apa abâ' mapan kabbhi, kaulâ bhâghus tèngkana. Maka Pangèran bhâkal kaulâ kè sennengnga. Akatorè akhlak bân tèngka nèka pateppa' bân pasèpa. Mangkana tojjhuwânna panjhennengngan nyarè èlmo, masakola ana', mangajhi ana', sopajâ andi' tèngka sè nèka palèng penting para rabu. Wong patèngkana jhubâ, akhlakka jhubâ, pas korang ajhâr ka orèng. Adâ' noro' jhubâ ghi' rèng towana. Kènè' mèngghi. Coba apa polè pancèng lakar rèng towana sè jhât ghâlânthang. Adâ' jhân tambâ talè, Bu. Soghi mon orèng atè, wacana orèng. Bânnya' mon pèssèna, dâ' jhâ' dhi-bâri'na ètemmo nyorone orèng mandi. Mapan ta' mapan? Ta' mapan jhughâ. Mangkana akhlak nèka para tan-tarètan, jhâ' monggiyâ ghulâ nèka manès. Jhâ' monggiyâ ghulâ nèka manès. Panjhennengngan coba, yo, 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 panjhennengngan mon entar ka toko, pas mellèya ghulâ, bhuto kanapana? Hah? Yo. Bhuto kanapana, yo? Manès ghi? Mèn mon mellè ghulâ ka pasar otabâ ka toko, kan sè kabhuto kan manès ghi? Mon tadâ' manès, pas mellè ghulâ, ghâbây napa paghulâna? Bowang. Panjhennengngan ghâbâyâ bujâ cabbhi, paentar ka pasar, mellè bujâ, napa sè kabhuto? Accèn. Accènna. Mon pas mellè bujâ, pas tadâ' accènna, èrasaè, pas kèya. Kèya apa bujâ? Bowang. Mangkana akhlak bân tèngka nèka manès para rabu. Inti bâdâ neng è abâ'. Dinah ma' pènter orèng, dinah ma' alim orèng, tapè korpotan para rabu, tapè lècèkan tarètan, tapè korang ajhâr tarètan. Ngoca' orèng pènter mon pènter kana', alumni mon alumnina. Abbhu, kèng tèngkana korang ajhâr. Adâ', Pa'. Samangkèn bâdâ malèng, bâdâ malèng. Malèng, malèng ngaddhu ajâm. Malèng nèka padâ bâdâ, pon. Malèng ngaddhu ajâm. Kèng mapan apola tèngka ka orèng. Pangapora. Pangapora, iyâ. Ri-ghâlli ka orèng. Rowa malèng, oke. Iyâ, pon ngaddhu ajâm. Kèng, ya Allah, makè ta' mondhuk malèng. Kèng mapan. Jhâ' ka orèng apangapora. È dimma sè ollè èlmo? Bagus ta' bagus? Bagus. Salamet ta' salamet? Salamet. Dhâddhi salamettè enggak salamettè manossa nèko ya napa kalakowanè. Kalawan kalakowanè panjhennengngan nèko apik, ya apik sakabèyanè, non. Tapè kalamun kalakowanè enggak apik, akhlakè enggak apik, sapa sing anu, napa nyamana sing ngabâsa? Mola ta' teppa', mola ta' bhâghus. Mangkana pabhâghus. Kabâlâ pabhâghus, ka tatangghâ pabhâghus, jhâ' tokaran, jhâ' soperan. Bahkan ka rèng seppo polè manjhu pamapan, rèng towa pabhâghus ka rèng towa, sènga'. Abâ' mon terro bhunga, sarè kebahagiaan yang ada di dalam orèng towa. Bânnè rèng towana èsokerrè, mattowana èkamoso, kodhung-kodhung matto èkamoso. Polana sertifikat tanana ta' èbâghi, po èsokerrè ghibâ ka dhukon. Bâdâ ta' bâdâ? Aro sapa budi, jero la. Aduh, jhâ' rèng anu kè ngalopok rowa kè. Ma' bisa ngalopok. Kodhu' bhendher teppa'na orèng, lako sala malolo. Kaulâ pon lesso, bâlla jhâ' lesso-lessowan. Akhèrra bâ' ghibâ ka dhukon, mon kaulâ dhunggem colo'an, kè. Dinah ma' ta' toman, bâlla kana' orèng towa rowa. Masa' mattowa dhunggem-dhunggem dhârem mejjhâ. Dinah malè ta' toman, empon. Padhâddhi sareng bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan, penghapus dosa-dosana kaulâ bân panjhennengngan. Tinggal makè ngalepek, tinggal makè ngalopok, makè la teppa' abâ' pagghun ta' teppa'. Tinggal pojhi, moghâ-moghâ ollè hidayah orèng seppo. Pojhi orèng seppo, pojhi bhâghus. Tinggal pon ta' ponapa, pola kalabân ngaro nyama, pola kalabân jhijhir, dusa-dusana abâ' èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saè ta' saè? Saè, para tan-tarètan. Tèmbhâng songkel kaulâ. Harusnya kaulâ bân panjhennengngan nèka para tan-tarètan yu-mayu pasèpa' dâ' ka rèng towa. Orèng towa iyâ jhughân pasèpa' dâ' ka manto, pasèpa' dâ' ka ana', pabhâghus dâ' ka ana'. Orèng nèka para tan-tarètan, jhân tamba seppo, ayo pajhân tamba seppo tèngkana, pajhân tamba seppo akhlakka, pajhân tamba seppo pangangghuna. kadhâng bâdâ. Wah, untuk engko' towa la, jhâ' nyem-macem bân engko', engko' omor towa. Jhân towa bârâmma jhân tamba towa tèngkana, jhân towa bârâmma jhân tamba towa akhlakka, jhân tamba towa kalakowanna, sehingga menjadi contoh sè towa dâ' ka sè ngodâ. Yang seharusnya nga' nèka para tan-tarètan. Karena yang sepuh, mon dâlem sholat, mon ghi' manjheng, ngodâ rè ghi' ngodâ, ghi' glowing, ghi' raddhin, ghi' napa nyamana, ghi' soghi, ghi' ghâghâ rèya, ghi' manjheng rèya. Tapè è nalèkana aruku' kaulâ bân panjhennengngan, marè manjheng ghâghâ, Allahu Akbar. Nonno' kana. Nonno', billahi nonno'. Sè towa, sè ngodâ, adâ', kèro', kèro', kèro'. Sè ajhâlân to'ot bâri'ân kobâsa, adâ'. Nèko pon otek, nèko pon ta' patè nyaman. Tèngan-tèngan nèko pon sakè' bâri'ân pon cèttotan. Towa kabbhi la. Towa tadâ' orèng ngodâ towa. Sapa sè ngodâ towa ka kabbhi ta' bisa. È awal ghâghâ, jih, wah, ghâghâ. Hah, mon dilèngadi dâmma apa? Dâmma mon ding-ding, Pak. Adâ' kang tèghâ yu-yu lambâ' sè raddhin, iyâ ghi' manjheng. Jhân abit, jhân abit, jhân towa. Adâ' sè glowing sè nyèr-kèra. Ghighi sè bânnya' lengkap adâ', patowa, ghighina tinggal duwâ', burung kakak tua. Seppo ka kabbhi. Maka è sabbhân orèng sè seppo, orèng sè towa, apa yang harus dilakukan? Sami'allahu liman hamidah. Mayu pabânnya' tahmid ka Pangèran, mayu pabânnya' mojhi ka Pangèran. Padhâddhi orèng towa seppona tèngka, seppona akhlak, seppona abâ' enga' ka Pangèran. Anapa ma' kodhu saka'ènto? Karna marè aruku', marè jârowa. Asujud. Orèng asujud, dâina nangkèt ka tana. Karna memang asalè manossa nèko dâri tana. Manossa kakabbhi abâliyâ ka tana. Sapa sè ta' matèya, kakabbhi bhâkalan matè. Pak Camat, Pak Bupati, Kepala Desa, Pak Kampong, ajâm, ajâm ta' matè, matè. Bupati, kiyaè, kurang ajar bânnya'. Kan la matè. Sè soghi, sè mèskèn, sè koros, sè lempo, kabbhi, sadhâjâ makhluk, sadhâjâna matè. Matè kakabbhi dâ' sè odi', dâ'. Pola bâdâ sè palèng anu, Pak, polana andi' jâ' enta sè mèrèng Songay Rajâ Binggulan. Oh, pola dâ' pondhuk nèko nyaman, pola pondhuk. Jâ' Songay Rajâ Binggulan. Pola ri-bârina sèrèp bân bhâjingan, oh, alèccè' bân pola, oh, ècentep bân pola ladhing, wah, locot. Mangkana pola andi' anapa nyamana Pancasona. Dhâddhi kaulâ Pancasona nèko ta' kèra bisa matè. Ta' kèra bisa bâ'na nèko kaulâ. Macem-macem kaulâ. Anu, apa, mana, Pancasona ta' kèra matè. Yâ, yâ, kabbhi. Iyâ, jhâ' kaulâ ghi' ngodâ, Kè. Abit ghi' kaulâ, Kè. Wah, onèng ka rebbhung, Kè, rebbhung. Rebbhung, rebbhung aprèng. Ora kan ghi' ngodâ, wah, ètemmo bân panjhennengngan, kala, wah, kala patè. Kala patè. Mangan, mangan. Ta' osa ghi' lahèr nga' ka'dinto. Ghi' buru lahèr, ghi' buru lahèr. Ghi' buru lahèr kan. Ètokot-tokot. "Ea, ea, ayo, Bu, ayo, Bu." Iyâ, ètokot, ètokot, molaè keluar. Corokot, "Bu, keluar sudah, Bu." "Bukan, Dok." "Apa?" "Ini tengorok." Aduh, kadhâng matè. Ongghu. Kaulâ bân panjhennengngan, mo, la ta' matè? Matè. Kèng sènga' mon dhing kaulâ bân panjhennengngan sèdhâ, ayo ngèbâ asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ghibâ iman dâ' ka Allah. Ngèbâ katakwaan ka Pangèran. Jhâ' ngèbâ amal jhubâ' ka Pangèran. Malè kaulâ odi'na ta' sangsara. Mangkana jhân tamba towa, jhân tamba seppo, mayu patamba mapan ka Pangèran. Sopajâ kaulâ bân panjhennengngan èkalèburi bân Pangèran. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana ghunana èpanyarè èlmona Allah, malè tao dâ' ka ajhârân-ajhârânna Allah, malè onèng dâ' ka èlmo-èlmona Allah, dâ' ka sè masalamet abâ' dâ' ka Allah. Mangkana ènga'na ka nèka, ènga' nèka apa? Mala ènga' nèka, nèka apa? Malarat. Billahi malarat. Anèng nèka, nèka kadhâng pas polè ngajhi wa kento. Pagi, anu, usobu, oh, wa kento wa bocong. Mandhâ bânnè ngajhi. Èbâlâi, aja' lonca'. Oh, èngko nèka. Ya, ana'na sapa jârèya? Iyâ, ya, aku, aja' lonca' ghâllu. Iyâ. Bungana, mon ta' panjhi, boleh dhibi'. Mon ètoro' mèya. Mon ètoro', kadhâng sè ta' ètoro'. Èbâli alif, ta' endâ' ngoca' alif. Jhâ', jhâ' osa. Dâmma apa? Mon ta' beliau, hah? Ada? Iyâ, iyâ, jhâ' ngajhi èlatènè è roma. Oh, malarat ghânèka. Iyâ kadhâng, oh, napa nyamana èbâlâi, èbâlâi, ngajhi, oh, anu, napa nyamana lut-lut manjilat, lut manjilat, ka rèng towana. Oh, mangkana mon aku bâi ana' jâ manjilat-manjilat. Iyâ, rèng iyâ manjilat-manjilat kan. Apa manjilat ya? Enggak, enggak, apa jâ manjilat aku bâi ana'. Pas epa, mana ta' manjilat. Iyâ, sè rajin kalau manjilat. Lha nèka ghunana èpanyarè èlmona Allah. Sopajâ koko imanna, sopajâ koko atèna, sopajâ tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna orèng mon la bânnya' èlmona, mon la alèm èlmona, mon la pènter èlmona, ngajhi ongghu dâ' ka èlmona, bagaimana sekiranya yakhsyallah, tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bârâmma sè tako'a ka Allah Subhanahu wa Ta'ala? Bânnè jhân tamba bânnya' èlmona, bânnè jhân tamba pènter èlmona, pas marè ghuru pènter co-ngocowan orèng kan mangkèn cè' bânnya'na. Sajân pènter co-ngoco orèng, bahkan eppa'na dhibi' èco-koco maso' kèya. Salatullah, salamullah, ala Rasulillah, salatullah, salamullah. Sè buru bhâi jhâ' para nyèng-ranyèng, la nyaman, yuk. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah, salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Ambo, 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 ambo. Ya, onèng ta' mangkèn, coba. Orèng-orèng sè ter-pènter, sè ngoco ra'yat, coba. Bânnè ghelleng, lo, kan? Tarètan-tarètan satoju. Pokokna panjhennengngan mèlè kaulâ, dhâggi' bhâkal sejahtera. Orèng pènter seppè, lo. Pènter, Pak. Monggo. Sè mèlè kaulâ, pokokna neng è dhisa kanja, lorong èaspala. Ternyata sing dhâddhi sambang. Bantuan-bantuan pèra' èbâghi tarètan. Sè ta' mèlè, ya, rèng pènter. Masa rèng gendheng? Koruptor, koruptor, korupsi, korupsi, bânnè orèng gendheng rowa, orèng pènter kabbhi, tapè arapa? Jhân tamba pènter, jhân tamba bânnya' èlmona, ma' jhân tamba pènter co-ngoco orèng. Abâli ka sè ghellâ' berarti èlmona ta' barokah bân ta' manfaat. Itu berarti. Apa mon barokah bân manfaat, bhâkal tasebbâr lowas, bhâkal amanfaatin ka orèng, bhâkal mateppa' dâ' ka orèng. Èlmona maghi sakonè' tapè manfaat, bhâkal tersebar luwes, barokah, bânnya' èkajhi bân bhâlâ bân tatangghâ, bânnya' èkajhi bân ommat, bânnya' èkajhi bân orèng. Nèka mon èlmo barokah bân manfaat. Ora paghi lo' abâto-bâto, iyâ, jhâ' anu sè engko' ta' ngènom sakalè. Pokokna pas ènomanna rèya aèng. Biyasana kaulâ kanjâ, mon aèng ghi' padâ bân ètè. Kemma jhâina, kemma atèna. Kemma saprètta, iyâ sadhiyâi. Iyâ laghi aèng narè sowarana mace' nyamana. Laka-laka, soya laka-laka. Ya ampun, ya. Jhâ' na'-kana' nang apa ya, Budi? Belum, belum. Ya, ghun mèra ngènom atau kita nyanyi-nyanyi nih. Timbang biar sempet. Allahumma sholli ala Muhammad. Nanti bisa barokah para ta', panji sakolè bisa nyebar. Onèng ka Hadratus Syekh Kiai Haji Raden Kholil Ahmad Samsul Arifin, ya, onèng. Coba, coba. Syairan-syairannya, karangan-karangannya, Allah, tersebar luas. Sèra sè ta' ngangghuy syair lagi, sèra sè ta' ngangghuy tembang-tembangnya yang dikarang oleh beliau. Banyak ada India, India, lagu India, kèng orèng mallè'-mallè' ta' nyanyi, he mere he, he ta he, jare he. Akhirnya pasti èberri'i nyanyian-nyanyian karangan-karangan sè mapan bân kiyaè. Sopajâ napa? Sopajâ kaulâ bân panjhennengngan noro' ka mapananna, ngghi napa èngghi? Wong, ora napa? Enga' ghellâ', Raman Joro, Nora Guste Nabi. Karanganna beliau. Hebat beliau. Ahli sholawat beliau. Luar biasa beliau perjuangannya, Masya Allah. Hebat luar biasa. Syair-syairnya banyak. Kaulâ rè-bâri' onjhângan ka Jember, è Jember sè èbâca hadrana syair Kiai Haji Kholil. Undangan ka Madhurâ, undangan ka Bali, Allah. Berkumpul karena Allah, bercinta karena Allah, berkumpul karena Allah, menjauh karena Allah, karena Allah, karena Allah. Ih, uhuy. Allah mabhunga abâ', Allah masenneng abâ', Allah mabhunga abâ', Allah masenneng abâ'. Mon India napa, Pak? हमको मुझकी तो नहीं, खुद को मैं सब खोना है। Ya, ya. Anu kan, tok kaki gellâ' nyaman. Lala burung. Wah, hebat tok, tok. Cè' bakal suara, cè' bakal lawan. Cethokan kan kok. Subhanallah, karangan beliau nèka ora tata. Luar biasa. Anapa ma' ngaghi ka barokah ilmuna, manfaat ilmuna. Ta' kakorangan karangan-karangan syair-syair yang lain, tapi adakah yang mengongkoli karanganna beliau? Ada. Adakah yang mengongkoli karanganna beliau? Sobung. Nèka beliau, Masya Allah, nèka luar biasa. Lah, maka kamanfaatan agar senantiasa barokah ilmu kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Ayo kaulâ bân panjhennengngan palebur dâ' ka kiyaèna, ngabdi dâ' ka kiyaèna, karena sam'an wa ta'atan ka'dinto yang akan menciptakan ilmu sè barokah bân sè manfaat. Maka moga-moga putra lan putrane kula saking panjenengan sedaya, mugia ilmune manfaat lan barokah. Amin. Allahumma. Bân matur semoga acara sè saat samangkèn ka'dinto èlaksana'aghi, moga-moga sowarghâ, bânnya' ngèbâ'â manfaat, bânnya' ngèbâ'â kasaèan, ngèbâ'â kajembhârân dâ' ka atè kaulâ bân panjhennengngan. Pao dhâddhi wong sè salamet dhunnya lan akhèrat. Kaulâ sakèng panjhennengngan sadhâjâ, moghiyâ kaulâ sakèng panjhennengngan salamet dhunnya lan akhèrat. Amin, ya rabbal alamin. Sampun cukup. Paghunapa sè èpadhâpa' dâ' ka panjhennengngan, kaulâ nyo'on sapora. Kaulâ bâdâ koto-koto yang mungkin menyinggung perasaan panjhennengngan para ajunan sadhâjâ. Kaulâ jhâlâ' pangapora lan kaulâ jhâlâ' permohonan maaf, ngghi. Ngghi, ngerti, ngghi? Ngerti, yo, yo. Nah, dhâddhipon kaulâ jhâlâ' pamit sakèng panjhennengngan lan para kèyaè, dhi manawi ana kakorangan lan kalèpatan mènangka perilaku kaulâ, ya, ucapan-ucapan, kata-kata yang mungkin menyinggung perasaan pangghâliyân parajunan sadhâjâ, dhân kaulâ anyo'ona maaf bân anyo'ona sapora. Akhèrèpon bhâdhân kaulâ akhiri. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.